Litiko neria Jumapili mwanchumo ligereria sentundende na inde charagire Ensa Eyemo yabono mugorobango kwaligania senchira yobo ikiro nyarako bogosanga mananche elio nyarako bato komanga nyarako bagagwataka kurwa kietego ikirachinga kibone chikobatana na munabariki baito bamangana Amayia matukatano nalimo o kanyareko bagweta magega yogo siyoligwa bene kumurubiryo bobo bwene goteraseke ganjagia sha ni gobono abo bisaba lya batendete keganje kia seritkolya rero banyareko babakobwa tuka oroboti igoro yaria banyareko babago ikirania kolende egekorone kuratena ne kutia saba Kenya bagendera ko baba agendere kwelikia se omurobiryo yobunenchira ya moyo kwenyorera obobwenia ayongati andamange tokwaliganetie ime yegetaseni Ndizi TV ngurana ndase kagitarige tambe tanyareko batokomanya ne munaye nganyareko bagagwateka Weterase mitandao yetu mwanchumo ligereria na bogo ya bwati ya Ndizi TV News digital on Facebook, weterase YouTube Ndizi TV News, website ya www.ndizitv.net na boko ya bwati ya aya hamone morobelia menga tokenda kuboto kwaliganiria ekinsemerongo ebire na nyama tukatano na bere ya weekend semo ya kabero yo kwenekia chibichamunero kichago chira senchira yobo ikera nhiga koro kwa Sara Momanyi Eliane ngoro kwa Josephat Amisi bunerebo tambeli tukole Jumapili asensemo ya kabere yamaya nigoto kwarigania abagani baita babwato bumanyi kurwase obona siasa na boigo chinsemo chobo koleribuwa kirali tuketanyara ko batogotwana mona barabo enkwana ya bene nage kugerase omorogo bobono nigoto mwariganirie omwemsebe boda area ya Masige East Michael Motume Widrachiko batogosanga amonere isego se asemya kebiri nyareko bayigweta mayiga yerego chorobuna umwemsebe wodiyo nyareko bagotoerera ase obwamokegima hari nyareko bagagonya abigo emeroberiyo hiyereri ko harachiko bakwenekeria abamenyi be wodi eyo ya Masige East unerebo tambe no bwate na eri baga nabo igoryo ko nyarako bari gosanga amona intwane no mwaki ekurabwa ewodi ya Masige East libaganeriago batiko gosanga amono murayogo emaragoba yabono Pya chake kurwa ase bunge yabonchari ni gobono ebikorwa byoboibi anene ase chikanisa bigendete koba bikonekigwa asobangaga ase gatiye chikanisa chigendete koba chikobunwa n'abantu batamanyiri ase kerenga gyo koiba anene binto bire ase chikanisa gati yabo amakondo nabigo ebirogo negati ya ebinde yani gobo iganyare koba kwenekiwa litukeri moryoka magega y'abantu batamanyiri banyatuko babago sagana kanisa ya Mosereta yegotoka ase bunge yabonchari na koiba chichuma cyo kigenda takoba chigotumeka ase obwagachi bwe kanisa eyo nengana abashiriki abagabo batani be kanisa eyo bagenda takoba bago ichanera bona gutamanya muri kyo ito Evelyn Osero Nigo ebikorwa byobo ibi bigenderete koineki wasikanisa au imeyorogo ngorwa Gusii ingane genderete koreto bwoba igore chinchero burindi bwe bintu burache koinekiwa igekora kya bwango igani gabantu batamanyikane tiba ibete chuma cyobwagachi ase kanisa yegi Adventista ya Mosereta bonchari obutkobo gokera igoro ekaratu abiko buruso twa chake chumeli yanse tokabeka chichuma chichipila Togo ikachumata mambia tokanywa abantu bachiri na bararusiri chinde tokarige chichuma chinde tokabeka tokagenderera buna twa ikirio musingiga igorekero nare na imugete kogenda negelelese ni Ndizi TV ngwakerwe siminga chichuma chiaro chiatogoirwe na ndekene kerongo chana nywete njitogoire Naaba n'abantu saitani abekire linde baita abantu moyo nga nyombete kwagachwa Bono nekere sabato kuboka buya kwaliganie pasaka togoikaga igatokonyora ebintu byetu nande babunire chichuma bono ntwabete n'omwichano mpaka tukarangeri pastor we district Polycarp abachete tugakora ogosaba Nyasaye akora ogwanja kwae bune ararorera anyarekane ntuntu bwati kende step ende turateki
nyasaye tokubasabira abakune na barabu batigobosaria kurengana n'ababwatani b'ekanisa eyo nigo batebire yo n'entunda ya kabere magega ya barabu gochaka obwagachi asaba ibya bakubutora egati ekichuma ekyo batenenetie asekirenga ky'obwagachi mbale batari kogokera emirimo eyo omonene ekere gokoreka bagokora emirimo etari komobaka omonene nabo bacha bakaiba chichuma chiito first round naende titukoria igoro ichuma bogokire sabato naende mbachete bakabuna chichuma echi chechipira igorende nabo twari gosaba ng'o omonene atokonya abatwa arangiri barabaketwerwa ase emirimo eye kanisa ya masereta nabo twachagete members torabake twagendereire tweire omoyo tokunya koruta ekiganja gekegeke twaretera materials twabekanse erigere twachakire bono omosingi buya tokonye tokoramagacha tumwagachire gesa naiga seng'enja abande baroche ng'ambobe bachakire goeta kando bakabuna ritang'ani murogora eria kabere babunire ebinto ebigansa bono togosabaiga nyasaye rebweka omonene naganetie enyomba yaebe nategotangeka naende gochiona omoki batoeire tokore egasi n'omokia chingaki ekyo nigo bagikeirie bari bagenderete n'oboibi obwo ase batebire nigo bagenderete kwerina erio gosangereria chibesa ky'obwagachi bono tokobori ng'e tokorosi naende togotagorerwa naende tokoira na maega rende oroche togwetigana twaretaga totenga kitiga tokorere nyasaye egasi yaye twanyore togokora bosa mbarororo baganyete barabuntu tobakorere baro baire bachi gotumeka lakini ndende nduntori kobasabira mabe tiga nyasaye bakonya nyoro ochere ng'ani ntuto konya komokora ntutika tokarasane komokora lakini nyasaye nabwate kiboko kiayera gocha komwaka na kobwa mono ntuntori koirana magega buna abamosereta monene otokoreire amanene bono otorigerere tibosi abako na gokora aya omonene nero ramanya ng'asiki aranyare koboko bakorera nonya nabo nigo boigo bababoririe bari babwata okugania okuya wesokia erio kubabwatisia erio kogendereria obwagachi bw'ekanisa eyo naende togosaba abasani baito na bari bonse baratoreri yanda batokonye erinde tubwaterane togache enyomba eye na gwetera esere abanto abange banyora ogotoreka nyomba y'ogosasima igeresa abantu bonse bakwigera amang'ana y'omonene irinde beariganie gochiasa ogotoreka okonene nyasaye atoroseirie ngo reporter ya Ndizi TV erietreane Evelyn Osero Bemono muliki oito Evelyn Osero kurasa nsemo ya guchani gobono ababwatana batenene bechi kanisa banyarako bakomera nasomo sangerekano yonyarako bakubareta amo iliyo kwenyorera maigerio igoriye cinchira abaranyareko babakweneke cinga kibagenete ko babakweneke boteneri asechi kanisa murobiri yo nigo nyarako bakorekana sensemo ya ugembo huyiboigo nyarako bagokwenekia bange baba botane banyarako bagikirana go banyarako babako gikerie serikali asikeri bagoteba nigo muswada huyo onyarite ko bagokiwa se bunge senate ogendrete ko bago kogikeriwa kigima ko batakana na chinsemo chiria chinyarite ko bachiko batanigwa amono muswada yonga chikanisa chinyarako ba chikorwa ebango korengana nabarbo nigo batebire nigo bagwenete go chikanisa chibenta ko bachikwe wali bagahiya bene nyarako bachikweneki kenyera ko bachikwenyorera obosi bole chinga kibagenda tamono bokorerwa bwakerituko engana yagerire tumiranirega neriyo gukana Richard Piri egiye kolekanire mamincha ye kanisa amen omosimamo ito nokoragwe ito igotware gokwana gochia serikali enene ase president yeito oitwanchete na indo itwachorete oyocheta ase chikanisa agasora chikanisa chikamwakire kura igotware komosabanga epiri eye igere mamincha no morobirio nyasaye inga chikanisa chibekerwa machiko yokorwa taxi igotware komosabaiga president yetamone serikali yaye intune kanisa ngima korwene yagucha na Kenya ngima tuangire nge piriye nebwate sumo eko ase chikanisa ego chikosalia omorobiri nyasaye muna wana karato konyora ringana kirasenga omo wakili gose lawyer gose monto bwate ate nero wena takobekwa soboteneriwe kanisa mbarenga baroro bara ase kanisa mabara banyale kobekwa
yona monta itogoteba ng'a okoba asoborandi gose asobokoreri obo oyo okonokorangeribwa na ase eng'encho nyasaye nero otorangeri tomokorere nyasaye ase marikonsi twabere togosoma korwa Genesis kubaka komanuka ntwa ase amang'ana y'abakristo gose ekanisa y'egekristo nabo tomanyete ng'a ogera omonto ndi bwensi okoba ase emeremo y'obonyasaye gose oborandia goikabe orangeirie tebu naende ng'abarandi gose n'abande bakana etaxi eyo omonto ekero okoyerigereria ase ekanisa ime nabo okonyora ng'a besa nchikore tikiyo bono omonto otabwati nero ogotebia akane igo nare gosaba ng'a ekero kendi yonsi getakire onye serikali etagete gokora kendi yonsi ritang'ani erangeria abarandia erangeria abakoreri n'ababishop buna intuto batebi buna ekanisa egwenete korawa ekiegera n'intutore mwancho murigereria eng'ana yokomorusia abisi omokonyi bw'omorai bw'enseriga digashagwa igenete ko bagikwemukia amaberera amatindi kegi moyo bwango igako bwatoka eng'ana yaye sengwana ya bene no mugaba usamo seneta bwe county ya Nyamira kongo mogeni yotebire nigara chikobaga gwaka ekura yokomoigerera rigadi gashagwa narekobaga gosoa ase abiserbo tuyondera ko batokubwatelia echinga kibonora nyara kuborwikira na senchira yobo ikenwa sense mende nigomo komora igwenze daktari William Ruto itukolelero wanyage ko baga ko enekelia chi kanisa nganje chikoba chigotwara obosi borebwa obokoreri emeremo bwabo tambe kolengana neli chiko kwana se kanisa ya AIC Milimani himeye county ya Nairobi ni Goruto narekoba gagoteba nabo igo kwenekelia abatebe chikanisa tibanyara koba bakoba nabo babonde asekelia tebireli chiko ni golire maiso marore inga ogosasima nabo igo ogwesona niagwa eserikali gochia se chikanisa lichiko ni jane tikoba likwena na livagali ya bena enigo achire bene magega ya egati ya abateneli bechi kanisa boigo kogikeria omoswada oyo nyarako bagokoretwa ase bunge ya Senate na ere omoseneta we county ya Tana River Danson Mungatana buna amoncheryo yoboteneli bechi kanisa anyarekoba gakoenekiwa anyarekoba gaboteneli wa monekanisa. I want to tell the church that as government, we respect our constitution. The preamble of the Constitution of Kenya says God of all creation. That is the beginning of the Constitution of Kenya, meaning that we surrender to God. And that is why Kenya shall continue to be a God-fearing nation. And we will defend the freedom of worship in our republic. We will make sure that we don't compromise and there will be no limitations or compromise on the freedom of worship in Kenya. I know that there are proposals that have been made in some quarters about regulation of the church, regulation of worship, regulation of religious activities. I want to remind those who are pursuing that kind of exercise that the Constitution of Kenya is very explicit on the freedom of worship, and there will be no compromise whatsoever. There will be no limitation whatsoever on the freedom of worship in Kenya. And I want to ask those who have ideas to allow religious leaders themselves to develop how they want to regulate themselves and how the church, how religious organizations are going to go forward. Yabono togos kamotwe asentunda entangani kegima magega yomoswada bokorusigwa abisikwa yomokonyi bomorai bwenseriga digashagwa nigo anyarekobaga bwesokia bene nago kwanera engane yo kwana litiko lya lero magega yo wikira nasomega bwa masabo yunyarekoba
okorekana ase amagacho yobomenyo bwaya sensemo ya Karen Gachagua niganyale ko bagagosaba okwabera gucyande ocha ase onde bwensi wenale ko bagakomochera chingaki anyale ko bagagwikirania chinsemo chaye chia obokoleri nigo hanyara ko bagakomosaba murai bwense William Ruto kwabera ababunge na onde bwensi anene abanyale ko bagakomochera echinga kibono ale ase obokoleri no moyego nyala ko bugwikiranirwa amone ya mate yaye gati yaye omwanchi oye na wigo egati ya babunge balia bagendete ko bakomosira hari gati gasha. In our work, this work we came 2 years ago, is challenging work, and in our zeal to work, in our commitment to work, probably in one way or another we have wronged somebody. I want to say to my brother President William Ruto, if in our zeal to work I have wronged you, please find it in your heart to forgive me. I want to say, if my spouse, in our duties for the boy child and our program, has wronged you in any way, find it in your heart to forgive her. To our members of parliament, if in the course of duty, through our utterances and actions, we have in one way or another upset you, all wronged you, find it in your heart to forgive me. To the people of Kenya, in our service across the country, as we serve you, if there is anything we have done or said that you found unpalatable, that you found unacceptable, please find it in your heart to forgive me. Monchumu ligeria to iranere oroboti rolia na kumanya ni gobono abarai abogende tukoba gwesoke na kobwatoka ebirengererio byabo igoroye cinchira abanyarye ko babako ligeria Moswada boko murusia Amisi omokonyi bumura ibwense gadi gashabo yo bwango igano mosene tabwe county ya Nyamira okongo omogeni uyu nyale ko baga komoigerera agashagwa nagoteba nigo atabwati mamocho ande onsi nabo igo nigagendere ko gakoigerera obokoreribwa serikali nabo igo ko akwebeka tenene amamocho noborege ubwe serikali ya Kenya kwanza goetera so kwanekene ingana yanyere ko bage komosi bana bo koreta obotutukanu nogo tumana negati y'abajumbe nabo igo omora yibwense William Ruto kolengana nere nigo anyere ko baga kurira nka cinga kibono omoswada uyara chikobo wikiwa sebunge ye Senate nigara chikobo baga wake kura yoko moigerera omokonyi bomara yibwense rigadigashago Wono kinda na njira wongora abakuri public participation. Egento kiriko gweta korwe National Assembly na bagwa kalitangani. Wono bagukora kemanya goje se Senate. Inugoro Nyamira ekura mbwate neye? Ekura ine yawo manyete. Ekura ne yawo. Ne yawo. Ongwa ka buno umunyamire kureye? Ngakimoroja manganaye. Wande wote. Ngakimoroja. Mimi najua napiganga kura kulingana na vile wananchi wamesema. Kwa hivyo umesikia nikiuliza wanasema wae. Kwa hivyo mimi wakati nitakuja kuulizwa speaker na nawaomba wananchi mkae kwa TV muone. Mimi nasikiza vile mnasema. Mimi siwezi kupiga kura. Ndio maana nimekuja hapa kuuliza wananchi mnataka namna gani. Na mimi masikio yangu nimeweka kwa wananchi. Si nimewasikia vizuri? Murarake basono mwana itokoro Nyamira. Na ndi nabwate akiyokorwanira wananchi. Osebona? Ekera akoboli ngachiba sanko ibujire mbobe. Ebina bitotagete. Igege ndogiye gotora tebye serikali, tigabatige
abananchi batware freedom gose obosibole bwogo koso serikali onye mwato ibeire onye mata gotoure geti kiendege tigamurara kebasa koraki akuwa gose bona ogo itamurara kebaso muri gukiri bananchi aba gose bona kero kuna murara kebaso wakunira abananchi bitinambire byasoire se county ye omugaba nata tekoreta chise gicho kurwania abafanyikazi be county abana barikire county yali 1300 abandi bagoseri kurwe birogo umugaba nori yabasani bayobeka odimoti abande otebe ngangori yora abasani bayobeko yente kinkeribe nande bebe ngita yo umugaba onye tomanyeti nabora abwenga nabana bali yogo cyanda ngo barerie basaye kolera ekarabari gasi lakini onyorenga nayo kwebeke umotego monene sana abari mu baito bare ECD umwari mu ECD nara simbara atia gwaka no mwarimu elibo 28 nyaribo togoska mutwase engana yo erengete boigo okorusugwa abisi kwa ye omokonyi bomara ibwense ni gobono abarai abechi kanisa boigo bagera takova gweso kiana koboria serikali nyale kobeka omukia boko basira no goikirania emerobelio yabo tambe yamagendro na boigo batugutere ale amabera aksiasa gati yabo ayo arengete komrusia bisi rigadi gashagwa ukwana alitko lero magiga ye misanigo omwaki bishop we kanisa ya Egianglikana a olesa pita nyareko baga kojemo chia serikali na kuboria abarai banyareko bakwenekia banyareko bagotuguterare omoswada oyo na boigo kwenekia nganigo bagendrete amonemberebyo yabotambe ya magenda njia ya impeachment iwe ni ya naibu wa rais ama ya magavana, kwa sababu tunaona inaanza kushika kazi. Sioni kama njia hiyo itatupatia stability katika njia hii yetu ya Kenya. Stability yetu ni kutafuta namna ya kusahihisha makosa kama iko kwa njia ya kujadiliana na kuombana msamaha kama kuna mtu alikosea mwingine, kwa sababu tukianza harakati hii kana kwamba mtu akifanya moja mbili ni kubaduliwa katika ofisi, basi itakuwa mtindo na hatutakuwa na nafasi ya kuiongoza nchi ambayo ni stable politically tukiwa na malumbano kama haya. Tunakumbuka kipindi hiyo ingine wakati rais aliyokuweko ambaye ameritaya sasa wakawa na shida na naibu wake ambaye ni rais wetu wa sasa. Nchi ilikosa pakubwa kwa sababu uongozi inapolumbana hatuna mwelekeo mwema. Sasa tunaona hapa imeanza tena mapema na hatujui ni shida gani inakuwa kati ya rais na naibu na walitafuta kura wakiwa pamoja. Kwa hivyo letu nikichangia kwa niaba ya kanisa na nikiungana na wale wengine ambao wanachangia katika constituency mbalimbali, langu ni kusema hii motion ya impeachment iachwe iwekwe kando, nafasi ya mazungumzo ipewe kipapa. Imeanza tena mapema na hatujui ni shida gani inakuwa kati ya rais na naibu na walitafuta kura wakiwa pamoja. Kwa hivyo letu nikichangia kwa niaba ya kanisa na nikiungana na wale wengine ambao wanachangia katika constituency mbalimbali, langu ni kusema hii motion ya impeachment iachwe iwekwe kando, nafasi ya mazungumzo ipewe kipaumbele kwamba rais akae na naibu wake na waseme kile ambayo nafasi ya mazungumzo ipewe kipaumbele kwamba rais akae na naibu wake na waseme kile ambayo inatofautisha. Toska mutwe amatuko atano narimo hanyareko bagagweta magega yogosiorigwa bene kumurobelio omuya bwobwenia osha nigo bono aba Kenya abange bagenda tuko bakwemurunganira sikeri bagoteba nigo bataranyara ko bakwenyorera cinchera cyo bwenia gwetera ase omorobelio oyo nonye nabo nigo boigo cinga kiecyo cinya gitari aho kigenda tako bachikweli kia amono morobelio osha. Itukulia lero nigo abo bisakurwase ekyombe nekeganje kigasha banyareko bagwesokya na kubatoka oroboti ruwabene higoro yali banyareko bagwikirania samatuka ya 5 na limo bati yabo nigo abo bisabanyareko bakwenekia nga omubaro bwa Kenya huyo nyareko bagukwelikia amona ekyombe nekeganja ekyo nigo baikire milioni 12 hengana bono egendete koba gekoba omukia na bwigo banyareko bakubulia Kenya bali bataranyareko bakwelikia
beso kia sobunge banyarako bakobwatanibwa ase omuroberiyo bobobweni. The government of Kenya endeavors to provide the highest attainable standard of care to all Kenyans without incurring catastrophic expenditure. As such, we are on day 6 of the rollout to social health insurance. First and foremost, I would like to thank all Kenyans who have engaged and supported in the process of transition. We also wish to thank the many Kenyans who have given invaluable feedback on the challenges they have experienced during this transition. We assure you that we are working round the clock to ensure all challenges have been and continue to be addressed. We wish to update as follows. Number 1, registration. We have, as of today, 6th October 2024, registered a total of 12,704,548 members into the Social Health Authority. This number includes verified members who are under the defunct NHIF and who have been transitioned to the Social Health Authority as per Legal Notice number 147 of 2024. Registration does not have a stop end. It's a continuous process and is ongoing through the USSD *147# or web-based portals on www.sha.go.ke or www.afyayangu.go.ke. We have also noted that most beneficiaries are registering but not adding their dependents. We call upon all to add their dependents for them to access health care services as well. Roboti ororwa ekyombe kanje kiyasha mwantu moligere na rogoto kyasomoti mokomo tanganike gimatwenda sense moya kabire tochikoba tokomera na amono mogeri oitomwe msebe woda ya Masige East Michael Mutumba tunyara ko batogosanga na korigeria manga yenyere ko baga gwikirani wa semyaka ebere ya obokoreri magayere gochorwa gosoa ase abisi eyo yokora award ya Masige East togendale toskale kerengere kiago na bogosanga amunaindi wetara semitanda yote ya Facebook Ndizi TV News Digital wetara YouTube na bwigo enamba ya SMS yegendrete igwetaga go ase TV yago.